esto es tan satisfying. O sea, usted no entiende mi felicidad cuando yo abro un luxury unboxing. Como que el packaging lo es todo. Hello, welcome back, bienvenidos de vuelta. Y mi nombre es Andrea Echevarría, para los que no me conocen, mejor conocida como Andy. Hoy voy a estar mostrándoles un poquito sobre mis compras impulsivas y planificadas en el viaje que estuve en Miami y Atlanta. Si no saben de qué les hablo, vayan a mi video anterior, donde les explico qué estuvimos haciendo en el viaje y de qué se trató. El video quedó demasiado cool, así que vayan a verlo. No olviden suscribirse a mi canal de YouTube, darme follow en Instagram y TikTok, donde les voy a estar compartiendo más contenido de fashion. Los espero. Ok, ahora sí, sin más preámbulo, vamos a empezar el unboxing. Les voy a mostrar primero las cositas que compré en los outlets. Estuve en los outlets de Sogras Mills. Esto es casi Fort Lauderdale, Miami, arriba. Les quiero mostrar también algunas cosas que Rubén compró, para que tengan una idea de cosas que pueden conseguir también para caballeros. Lo primero que estuve comprando en los outlets, yo soy muy fan de Gucci, y fueron estos zapatos que conseguí. Y un disclaimer, ya los utilicé, ya me los vieron en las redes, pero un disclaimer es que son de caballero, la talla es de caballero. Y mírenlos por aquí, qué bellos. Son talla 5 de caballeros, son súper cómodos, me encantaron un montón. Obviamente ya es una temporada más de verano, pero en Puerto Rico es verano todo el año, yo creo que es algo que puedo usar forever. Tenía un poco de miedo cuando los estaba viendo, porque pensaba que la goma, cuando a veces suda, se iba a ver feo cuando los utilizara, pero como son negros no se nota nada y fueron súper cómodos. La realidad es que me resolvieron en el viaje de Miami full, porque los tenis que me había llevado me estaban raspando atrás y estos fueron mis go-to. También, para que sepan, estos fueron en el outlet, como les comenté, y me salieron de $260 que creo que costaban en tienda. Me salieron en 95 más tax. Ya. Ok, mi segunda compra impulsiva no planificada fueron otros zapatos en Gucci. Estos también fueron en el outlet. Y estos zapatos yo los había visto ya muchas veces. Me los había medido y todo en la tienda, pero no me los había comprado porque sentía que no los iba a usar tanto. Estos son talla 38,5. Y estos zapatos en tienda están alrededor de 660 por ahí. Y los conseguí en 350. Yo creo que esto fue un done deal. No pensé que iban a estar en el outlet, porque algunos todavía están en tienda, algunos colores. Y cuando los vi y los tenía en mi talla, yo dije, I need them for sure. So estos me los tenía que llevar sí o sí. Luego fuimos a Ferragamo. Rubén es súper mega fan de Ferragamo. Y en los outlets él casi nunca consigue zapatos, por el hecho de que es size 12. Para que tengan contexto, usualmente los zapatos luxury corren un poquito grandes, o él casi siempre es 12, pero en zapato normal, tenis, etcétera, él es size 13 usualmente. Consiguió estos que me parecieron súper bellos, el detalle del logo en el zapato, y obviamente un zapato negro, un zapato clásico. Esto tú lo puedes usar para vestir, lo puedes usar con un mount casual y se va a ver súper bien. Entiendo que el precio de estos zapatos en tienda son alrededor de los 900 algo. Si me equivoco me corrigen, no estoy segura cuál era el precio, perdón, en retail normal, pero en el outlet lo conseguimos en 550 y pico, y a eso ese día tenían un 20% extra en zapatos, así que también es un buen deal, ¿verdad? Cuando lo comparamos con el precio regular, que estoy casi segura que estaba por encima de los 800 por ahí. Siguiendo en la línea de Ferragamo, también compró esta correa, que es de una colección pasada. Lo voy a destacar porque es algo importante, ¿verdad? Muchas veces en los outlets tienen colecciones que ya pasó la temporada. Y esta, por ejemplo, es una colección que ya está descontinuada, pero sentíamos que era un clásico, que obviamente si él no compraba en este momento, nunca más lo íbamos a conseguir. Uno. Y dos, que es algo que pega con todo, que dice como que marca forever, como que es algo como que timeless. So, esta correa consiguió. Y también un dato importante es que casi siempre en los outlets, las correas, los tamaños, no hay todos. Pero si usted consigue una correa un tamaño más grande, la pueden mandar a cortar siempre. Ellos siempre la pueden cortar, o les pueden hacer el favor de decirle dónde lo pueden hacer. Eso fue lo que sucedió con esta. Esta es tamaño 105, él es usualmente 100. Y lo que hicimos fue que la vamos a cortar para que entonces le quede perfecta.
Entiendo que el precio de la correa está en los 500 algo en precio regular, 600 si me equivoco nuevamente me corrigen, no, que está saliendo en los 300 algo. So, entiendo que es un buen precio para una correa luxury. Esas compras de Rubén estaban más o menos planificadas, nosotros sabíamos que él quería ir a Ferragamo, sabíamos que él iba a comprar algo. So, era de esperarse, ya habíamos hecho un mini budget para eso. Y lo que no habíamos hecho budget era para mí. Rubén siempre se me tarda en las tiendas, no quiero shit talk about him, pero él siempre se tarda escogiendo, no importa en qué tienda sea, si sea pidiendo comida, él siempre tiene una indecisión en ese sentido cuando tiene que comprar algo. So, mientras él veía sus cosas, yo me fui al área de mujer y conseguí esta correa que no estaba en mi presupuesto, pero cuando la vi en verdad me gustó muchísimo y decidí llevármela. Para referencia, yo soy talla 95 de correas, pudiera utilizar 90, pero siempre cojo 95 para utilizar las high waisted, low waist y más subida en la cintura si me voy a poner un traje. Me parece que es algo timeless. Esto screams summer for me. Obviamente, como les había dicho antes, en Puerto Rico, pero no todo el año, esto es algo que yo puedo usar forever. Y si le pongo un vestido más elegante, como quiera, yo siento que se va a ver súper lindo. No tenía un súper descuento, el precio regular eran 795 si no me equivoco. Conseguí en 660, sobre como 100 algo de diferencia, pero la verdad es que me gustó tanto que me la compré. Plus, como Rubén se tardó tanto, pues I needed to get something. Eso fue todo lo que conseguimos en los outlets. Luego fuimos a Miami Design District y ahí yo estaba loca por ir a Celine. Esta tienda es una tienda soñada para mí, me encanta su estética, me encanta todo. Fun fact, cuando llegué al spot donde se suponía que fuera la tienda, decía que we were closed y yo, ¿y qué hago? Inclusive recuerdo que le escribí a una amiga y le envié la foto del store y le digo como que, amiga, it's closed. Esto es una señal del universo que no quiere que yo vaya a la tienda, ¿qué vamos a hacer? Fuimos a las otras tiendas que íbamos a ir y estando en una de las tiendas, ahí me dio con llamar y yo, vamos a llamar al número de la tienda de Celine Store Miami a ver si alguien contesta o si me dicen si hay otra cerca, XY. So, llamo a la tienda y como que me contestan y yo, oh hi, where are you guys located? So, les pregunto dónde están localizados y me dicen que están al lado de otra tienda, me explican más o menos la dirección y yo le digo como que, pero están aquí mismo en Design District y ellos como que sí y yo, esa era mi señal. So, obviamente fui corriendo a la tienda y me compré mi correa soñada. Yo quería esta correa since forever, so esta compra sí estaba plan. So, me iba a comprar la que era un poco más finita, pero cuando vi esta más ancha y me las medí las dos, me gustó más esta. Miren que bello el logo. Y siento que esta correa es un clásico, esto es algo que yo voy a utilizar forever. Y la realidad es que no tenía correa negra, la única correa negra que yo tenía era la de Gucci, que ya casi no la utilizo y el logo es matizado y la banda de la correa también. So, este fue mi little present for me to me. Siguiendo la línea de Miami Design District, fuimos a Louis Vuitton. Yo pienso que Louis Vuitton es una de mis tiendas favoritas. Uno, siento que es timeless. Para mí Louis Vuitton es como que scream timeless. Obviamente hay otras marcas que también scream that, pero una de mis favoritas that I can actually afford right now es Louis Vuitton. Obviamente quisiera comprarme una cartera Chanel. Who doesn't? Pero for now, Louis Vuitton it is. So, no hay nada más satisfying para mí que abrir un lacito, como que abrir esto. So, let's do this together. Y fun fact, este es mi regalo de cumpleaños adelantado de Rubén. Nosotros decidimos hacernos estos regalos, ¿verdad? Y comprarnos estas cosas por adelantado. Porque en Navidad siempre es un momento busy a nosotros en ambas de nuestras carreras. Y no tenemos tiempo para nada. So, por eso decidimos hacer este mini shopping haul. Miren esto. The sound of happiness. Y mi regalo fue esta wallet soñada. Si no me equivoco, el estilo se llama Sarah or Emily, I'm not sure right now, pero la cogí en este tono de brown con el print de monogram, obvio porque decía así de clásica, yo no soy muy colorida que digamos. Para que puedan ver el interior, tiene bastante espacio para tarjetas y tiene aquí para monedas. También venía en un color como un rosita pálido tipo baby pink y venía como en un fuchsia subido, que es un color clásico de ellos, pero yo sentía que el brown it was my color. Ok, ahora les voy a mostrar otra compra no planificada. La anterior sí fue planificada, como les mostré y les conté que era mi regalo de cumpleaños. Esta no era planificada. Fuimos a la Aventura Mall, para que tengan un poquito de contexto. Fuimos a la Aventura Mall porque yo quería ir a Aritzia.
Es una tienda super de basics que tiene como que high quality basics that you can use every day. So yo estaba buscando como que algunas piezas y esa tienda no envía a Puerto Rico. So siempre que viajo trato de ir a lugares que no hacen envío a Puerto Rico, que no la hay en Puerto Rico, porque pues try something different, right? So en el Aventura Mall habían bastantes tiendas luxury y una de ellas fue Carolina Herrera y estuve comprando esta cartera. Las chicas cuentan que es colección nueva. I'm not sure, en verdad nunca la había visto. Maybe it is. No sé si me lo hicieron por venderla, puede ser. Pero they were really nice. En este momento ya no cabían más cajas en mi maleta. So esta me la traje sin caja. Y esta fue la cartera. Miren qué bella. Me gustó mucho este detalle del lot. Y yo siempre trato de comprar carteras luxury en colores que puedo utilizar forever. Como por ejemplo lo es el brown, negro, crema, colores así. Esta cartera estaba, les voy a decir el precio rápidamente, $350. Me pareció un precio bastante affordable para una cartera de Carolina Herrera. Para que tengan un poquito de contexto, las carteras de ellos, obviamente las grandes, fluctúan entre los 1000 a los 1000 algo o más. Entonces, what sold me about this bag fue el strap. Este strap es el que viene con la cartera. Yo tengo otras carteras de Carolina Herrera que tienen este mismo strap más largo. So esta también la podía usar crossbody. Pero el strap que ellas me vendieron, que fue este, que fue por el cual yo decidí irme por la cartera, me pareció demasiado cute y lindo. Lo puedo utilizar con cualquier cartera que yo tenga de ellos. So es como un mix and match, win-win. Y el color es un color que voy a utilizar forever porque es brown. Yo utilizo demasiado el brown. Y que tenga el print me pareció de verdad súper lindo y algo bien timeless que puedo utilizar forever. Y entiendo que también el strap estaba más o menos como en los 350. En total la cartera con el strap me salió como en 700 algo, 900, 700, 800 por ahí, disculpen. Y por último, mi compra super mega planificada. I was looking for this since 2022, si no me equivoco. El Louis Vuitton de Miami Design District me dijeron que no la había. Y yo no, se me pasó, no pregunté si la había en otro Louis Vuitton de Miami. My bad. Luego fuimos al Aventura y ahí me dio con entrar y dije, vamos a preguntar. So pregunto y la chica que me atendió súper amable me dijo que no la había disponible, pero que había una en Atlanta. So, para contexto, esto fue domingo. Yo lunes en la noche viajaba a Atlanta. So iba a estar en Atlanta lunes, martes, o sea, lunes en la noche, martes y miércoles. So yo dije, pues nada, la busco allá. Y así fue. Cuando ella me dijo que solamente había una, con mi cara fue como que I need it, that's mine. So llegamos a Atlanta y al otro día fuimos, obviamente. Y obviamente el lacito, esto es tan satisfying. O sea, usted no entiende mi felicidad cuando yo abro un luxury unboxing. Como que el packaging lo es todo. Que esto es lo que estaba buscando. Es un card holder. Se llama un business card holder en realidad. O sea, ese es el nombre que ellos le tienen en la tienda. Yo full lo voy a usar para mis carteras de pequeñas, donde puedo poner como que mis tarjetas aquí y puedo poner cash o whatever I need. Y esto lo he hecho en un crossbody bag y es perfecto. Me salió como en 295, algo así estaba el precio. Y me pareció demasiado affordable para lo que es y obviamente que es del Vuitton. Espero que hayan disfrutado este mini unboxing. Me gustó mucho, obviamente a mí me encanta ir de shopping y disfruto más compartirlo con ustedes. Quiero aclarar, ¿verdad?, que muchas de estas compras sí fueron planificadas. Yo como que me hice un budget para poder comprar estas cosas. Trabajo muy fuerte y muy heavy para poder comprar. Pero también todo tiene su recompensa, así que yo siento que siempre uno se tiene como que premiar por esos pequeños logros. Y como les comenté, este viaje fue uno de logros para mí y por eso pues me hice estos regalos. Also, muchos de ellos cuentan como regalo de Navidad, so not going to get any more Christmas gifts, porque realmente no es necesario. Hay también prioridades en la vida, so we need to get it together. Gracias por acompañarme en mi canal de YouTube. Estoy súper excited de poder estar por acá. No olviden suscribirse, darme follow en TikTok y en Instagram y los espero por allá en todas las redes. Un beso y que disfruten mucho. Bye.